Roedd y lleiad yn binc a'r awyr fel inc, ar y noson y gwelais I hi. Roedd hi'n hwyr ar nos iau ar bar bron a cau, pam edrychodd I draw arna fi. Edrychais i'w llygaid I sgynnais I mewn, lle o ser yn chwilio, mi gollais fy mhen. O'n i'n gwybod yn iawn, fod yng ngwydyr yn llawn, a doedd neb yn cymharu â hi. Daeth ddawel a hael a glaw am y nail, ond arhosais yn driw iddi hi. A pan oedd pawb wedi mynd, roedd I yno fy ffrind, ar y dibyn yn dawnsio fo fi. Roedd pyllau llygaid yn ddynach na'r môr, a'i thrigaredd yn cyrraedd I bigau y ser. Ac roedd un peth yn siŵr, tra bod awyr a dŵr, does na neb yn cymharu â hi. Efo'r amser I mynd, mae'n gymar a ffrind, a mae gwen yn goleuo fy myd. Ond crwydrais ymhell, roedd I breichia hi'n well, na holl rhyfeddodau y byd. Ac orodd fy llygaid dwi'n dysgu bob dydd, gofyn garwch a heddwch, chariad a gras. Yn gwybod yn iawn, bydd pob peth yn iawn, a does neb yn cymharu â